Уе хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕрӕсе ӕвзарынц хайады хуыздӕр пъӕлицӕйаджы. Ӕрвылазон ӕркасты кӕронбӕттӕны Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕны Царахаты Сослан. Куыд цӕуы йӕ ӕрвылбоны куыст, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны цӕуы тӕссаг низ полиомиелиты ныхмӕ вакцинаци. Куыд ахсджиаг у прививкӕ скӕнын, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Профессионалон рӕзтӕн республикӕйы ацыдысты граждайнаг хъахъхъӕнынады ахуыртӕ. Куыстуӕттӕй иуӕн ӕнхъӕлӕджы цауты управленийы специалисттӕ бакуыстой фыццаградон мадзӕлттыл. Паддзахадон Думӕйы сфидар кодтой Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бархионӕй чи архайы, уыдонӕн хӕстон цауты ветераны ном раттыны закъон. Тохы рӕстӕг чи фӕцӕф, уыдонӕн та хӕстон цауты инвалиды ном. Хъӕппӕрисимӕ расидтысты Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин, сенатортӕ Федерацийы Советы спикер Валентина Матвиенкойы сӕргъы ӕмӕ ӕппӕт фракциты депутаттӕ. Бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт райсыны фӕтк сбӕлвырд кӕндзӕн хицауад ӕмбӕлгӕ уӕлбарты хыгъды. Хӕстон цауты ветерантӕн ӕмӕ инвалидтӕн иухаттон ӕмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн цы ӕхцайы бӕрц фидой, уымӕй сын 5% здӕхт цӕудзӕн фӕстӕмӕ. Закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн официалон ӕгъдауӕй мыхуыргонд куы рцӕуа, уӕд. Хаст ӕрцӕудзӕн дыууын цыппӕрӕм февралӕй фӕстӕмӕ цы барадон ахастдзинӕдтӕ фидаргонд ӕрцыдысты, уыдон хыгъдмӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ кӕмӕ фӕсидтысты, уыдон ӕфтиӕгты хыгъды нал уыдзысты сывӕллӕттӕн фиддонтӕ нысан кӕнгӕйӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы хицауад. Афтӕ ма хыгъды нал уыдзӕн сидтон ӕфтиӕгтӕ цы мгъуыдмӕ нӕ иса, йе ххуысцух уавӕр иртасыны рӕстӕг, уый дӕр. Ӕнӕмӕнг ын уӕддӕр сывӕллонӕн хъуамӕ паддзахад фида. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕххуысцухы уавӕр иртасыны домӕнтӕ снысан кӕнынц Сывӕллӕттӕн фидын размӕ йӕ цотыл азтӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ныййарджытӕн, стӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Уыцы паддзахадон фиддонӕн сӕ бон сӕ зӕрдӕ дарын у, йӕ рӕстӕмбис ӕфтиӕгтӕ иу адӕймаджы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты, ахӕм бинонтӕн. Ӕрмӕст ныййарджытӕ хъуамӕ бавдисой куысты мызды бӕрцы тыххӕй гӕххӕттытӕ кӕнӕ та сын мызд цӕуылнӕ ис, ахӕмтӕ. Уӕдӕ сӕ исбон дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта бӕрӕг домӕнтӕн. Сывӕллоны фыдмӕ сӕрмагонд хӕстон операцимӕ куы фӕсидой, уӕд ын йӕ ивгъуыд ӕфтиӕгтӕ нал нымайдзысты. Уыцы ӕфтиӕгтӕм хауынц куысты мызд, премитӕ, амалхъомадӕй пайда ӕмӕ ӕндӕртӕ. Раздӕр мобилизацигонд адӕймаг ӕфтиаг цух кӕй уыд ӕмӕ йын фиддон кӕй нӕ снысан кодтой, уыцы домӕн дӕр йӕ тыхы нал ис. Ныр йӕ цардӕмбалӕн ногӕй йӕ бон у ӕмбӕлгӕ курдиат бадӕттын пенсион фондмӕ. Полицӕйы кусджытӕн абон у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уый фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куысты хӕсӕвӕрдыл ӕнувыд, лӕгдзинадӕй ӕххӕст ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ. Уыцы миниуджытӕ ӕххӕст сты мидхъуыддӕгты органтимӕ йӕ цард чи сбӕтты, уыцы адӕм. Полицӕйӕгты хӕстӕм хауы ӕхсӕнадон ӕдасдзинадыл кусын, цӕмӕй цӕрджытӕ закъоныл ӕууӕндой ӕмӕ сомбонмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ кӕной. Бузныг уын уӕ зын, хатгай та тӕссаг, фӕлӕ ахсджиаг архайды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕфӕцудгӕ ӕнӕниздзинад, сабыр арвы бын цард, Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау куыстытӕ, ӕнтыстытӕ, загъта Сергей Меняйло. Абон йӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕны нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Царахаты Сослан дӕр. Хайады полицӕйаджы куыст у бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг, хъуамӕ йӕ районы ӕппӕт уавӕрты дӕр зона, хъахъхъӕна цӕрджыты бартӕ ӕмӕ ӕдасдзинад. Ӕмӕ уый ӕрвылбон дӕр. Сослан куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ архайд бирӕвӕрсыг у, суанг ма психолог ӕууӕлтӕй дӕр спайда кӕны. Йӕ дӕсныдзинад равдыста хайады адӕмон пъӕлицӕйаджы ӕркасты регионалон къӕпхӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хайады пъӕлицӕйаджы бон райдайы районы ӕрзылдӕй. Дарддӕр гӕххӕттытимӕ ӕмӕ курдиӕттимӕ куыст. Уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕй. Царахаты Сосланы бӕрны ис 2000 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Ацы дӕсныйады Сослан ис ныр ӕхсӕз азы. Йӕ куысты фӕтк бӕлвырдгонд нӕу. Барад хъахъхъӕнын улӕфӕн бонты дӕр бахъӕуы. Стараемся не подводить ни себя, ни руководство, ни службу в целом. Мы обязаны быть вежливы, корректны, тактичны с населением. И приходится быть и психологом, и другом, и выслушать человека, поделиться с ним потом своим мнением, посоветовать правильно, где-то по закону, где-то морально. Цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр кӕддӕриддӕр цӕттӕ, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг хыл арӕх расайы ӕнӕнхъӕлӕджы фӕстиуджытӕм, фӕлӕ Сосланы уый тасы не фтауы, йӕ хъару ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕууӕнды. Буквально вот летом еще находился на выходном, поступило сообщение о том, что двое детей пропали у нас на территории промышленного района, 7 и 8 лет, по-моему, им было. И все, весь личный состав, кто находился на выходных, тоже вышли на работу, кто, опять же, по гражданке, кто опять одел форму. И мы нашли этих детей. Хайады пъӕлицӕйагӕн цӕрджытимӕ хорз ахастдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ уый дӕр алкӕй къухы нӕ бафты. Промышленнон районы цӕрджытӕ йын стыр аргъ кӕнынц. Очень отзывчивый, по любому вопросу мы к нему обращаемся, и он очень быстро приходит на помощь. Могу позвонить и ночью в 2 часа, он всегда на связи. Сослан у народный участковый, зӕгъгӕ, ӕркасты регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Абон та бӕстӕйы у дӕсныйады хуыздӕр ӕртӕ минӕвары сбӕлвырд кӕныны ӕвзӕрстыты фӕстаг бон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсе райдыдта баллисты заз бӕласы юбилейон акци. Уый тыххӕй фехъусын кодтой президенты платформа «Россия – страна возможностей», Росмолодежь ӕмӕ бархионты змӕлд «Мы вместе» минӕвӕрттӕ. Бацархайын дзы сӕ бон у царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ карджын адӕмӕн. Уый тыххӕй хъӕуы 10 ноябрӕй 10 декабры онг сӕрмагонд сайды бадӕттын курдиат. Лӕвӕрттӕ та кӕндзысты 2031 азы 28 февралы онг. Ацы хатт баллисты заз бӕласы акцийы бацархайын уыдзӕн не мбӕстӕгтӕй фӕсарӕнтӕй чи ис, уыдонӕн дӕр. Мадзӕлттӕ ма ацӕудзысты Россотрудничествойы уагдӕтты. Курдиат бадӕттӕн ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты чи фӕцӕфт кӕнӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны сывӕллӕтты фӕдыл дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, акцийы бацархайын сӕ бон у 3 азӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕн, стӕй 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыимӕ йе фтиӕгтӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй къаддӕр кӕмӕн сты, уыдонӕн. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмы баллисттӕ ӕххӕст кӕнынц политиктӕ, амалхъом адӕм, хицауады уӕнгтӕ, ахуырад, аивад ӕмӕ спорты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы 2010 азӕй нырмӕ бацархайдтой 42 000 хӕрзгӕнӕджы ӕмӕ 200 куыстуаты. Уӕдӕ лӕвӕртты иумӕйаг аргъ та сси 700 милуан сомӕй фылдӕр. Полиомиелит у тӕссаг вирус, синты магъз бахъыгдар ӕмӕ адӕймаджы паралич ныццӕвы. Уӕлдай тынгдӕр низӕй хъахъхъӕнын хъӕуы 5 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты. Хӕцгӕ рыны ныхмӕ Цӕгат Ирыстоны прививкӕтӕ кӕнынц ӕппыныдзух. Куыд ахсджиаг у вакцинӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Полиомиелитӕн схос кӕнын ӕнцон нӕу. Бӕрзонд температурӕ, къӕхты паралич. Ӕмӕ дохтыртӕн дӕр фидарӕй сӕ бон зӕгъын нӕ вӕййы, сывӕллон ма ӕххӕстӕй адзӕбӕх уыдзӕн ӕви нӕ, уый. Низы тӕссаг миниуджыты тыххӕй Тугъанты Еленӕйӕн дзурын нӕ хъӕуы. Вакцинӕ скӕнын куыд ахсджиаг у, уый кӕддӕриддӕр зыдта. Йӕхи бинонты вакцинаци алчидӕр ацыд хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Сейчас на сегодняшний день слишком много таких болезней, которые не могут просто вылечиться без прививки. Это однозначно. То есть, если мы не будем их делать, дети будут болеть намного чаще и намного серьезней. На самом деле, когда мы делаем прививку, у нас не бывает никаких побочных действий. То есть ни температуры, ни других каких-то побочных действий. Ребенок бывает такой же, как и раньше. Играет, плачет, шутит, бегает. Полиомиелиты ныхмӕ прививкӕйы пайдадзинадӕн ӕвдисӕн у уый, ӕмӕ нӕ республикӕйы, куыд ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр рынчынты нымӕц бирӕ нӕу. Уый хыгъд ахӕм къӕйных ныййарджытӕ дӕр разыны ӕмӕ дохтырты амындзинӕдтӕ ницӕмӕ дарынц. Карз ныллӕууынц цыфӕнды вакцинӕйы ныхмӕ. Медикты куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый къуылымпы кӕны. Уӕвгӕ мадӕлтӕн сӕ фылдӕр разы сты сӕ цотӕн прививкӕ скӕнынимӕ. Все прививки по плану делаем. Я считаю, что нужно недаром. Все-таки и наши родители, и мы проходили все эти испытания. Поэтому я считаю, что нужны. Наши врачи все-таки вреда нам не желают. Ацы низы ныхмӕ вакцинӕ куы нӕма ӕрхъуыды кодтой, уӕд рынчынты нымӕц уыд бирӕ фылдӕр. Ныр прививкӕ скӕнын сси ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуы бахардз кӕнын ӕрмӕст 10 минуты. Иммунитет та йӕ куыст кӕндзӕн царды дӕргъы. Наше население, конкретно по нашей поликлинике, оно привито достаточно хорошо. Вот, конечно, есть какие-то единичные случаи, с ними мы работаем. Но, конечно, для формирования популяционного иммунитета, для борьбы с этой инфекцией нам нужно максимально прививать количество детей, чтобы мы с этим боролись. Сабиты ӕнӕниздзинад у сӕйрагдӕр. Прививкӕ та сывӕллоны фидар ӕнӕниздзинадӕн у стыр хъомыс. Уӕвгӕ, прививкӕтӕй уӕлдай специалисттӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, къухтӕ арӕх ӕхсын кӕй хъӕуы ӕмӕ уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын кӕй нӕй, уый. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты граждайнаг хъахъхъӕнынады ахуыртӕ. Куыстуӕттӕй иу у ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы специалисттӕ бакуыстой фыццаградон мадзӕлттыл. Бӕлвырддӕр та кусджыты эвакуаци, ирвӕзынгӕнджыты архайд равӕрдтой радиацион, химион ӕмӕ биологон цӕстдарды пункттӕ. Ахуырты бацархайдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ ма руадзын ӕмӕ иуварс кӕныны иумӕйаг паддзахадон системӕйы кусджытӕ, медиктӕ, полицӕйӕгтӕ ӕмӕ аварион службӕты минӕвӕрттӕ. Федтой разамынддӕттӕг органтӕ ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады къабазы цӕттӕдзинад ӕмӕ техногенон бӕллӕхы заман. На подведении итогов будут оценены те результаты, которых мы достигли в ходе проведения учения, и поставлены задачи для того, чтобы все имеющиеся моменты, которые необходимо где-то подкорректировать и устранить недостатки, были выполнены в кратчайший срок и, соответственно, мы были готовы к выполнению всех задач по гражданской обороне на территории Республики Северная Осетия Алания. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы боксӕй фӕзынд ног уӕнг. Ӕппӕтадӕмон ерысты нӕ бӕстӕйы кад хъахъхъӕндзӕн не мзӕххон Къуылыхты Кристинӕ. Тренировкӕтӕ ӕвӕллайгӕ архайд ӕмӕ уды фидардзинад. Тренертӕ сӕ хъомылгӕнинагӕй разы сты. Чызджы бӕллиц та у спорты бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Ӕрыгон спортсменкӕимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Техникӕйыл бакусын ӕмӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕтагъд кӕнын ӕнӕ уымӕй фӕуӕлахиз уӕвӕн нӕй. Вазыгджын у къӕхты архайд ӕмӕ цӕфты фӕтк баиу кӕнын. Къуылыхты Кристинӕмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы уырны, бокс канд нӕлгоймӕгты спорт кӕй нӕу. Рингмӕ фӕндаг чызг тагъд не ссардта. 4 азы цыд гимнастикӕмӕ, уый фӕстӕ тхэквондомӕ. Ӕрмӕст уый фӕстӕ бамбӕрста, боксеры ӕрмкъухтӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕй сты. Афтӕ ныр къорд азы. Ну, папа привел вслед за двоюродной сестрой. Я к ней приходила на тренировки, понравилось, и вот начала сама тоже заниматься. Бокс канд буар нӕ, фӕлӕ ма уд дӕр фидардӕр кӕны. Хиуыл хӕцын ӕмӕ размӕ тырнын. Ууыл Кристинӕйы ахуыр кӕнынц йӕ хъомылгӕнджытӕ. Ам дысфӕлдӕхтӕй фӕллой кӕнын хъӕудзӕн, уый бӕрӕг уыд, чызг фыццаг хатт залмӕ куы бакъахдзӕф кодта, уӕд. Меня дядя привел к тренеру, познакомил. Я когда увидела их тренировки, думала, как я выживу вообще. Но потом легко втянулась. Ну, первое время было сложно. Я сразу похудела на 10 килограмм, вот так за 2 месяца где-то просто вес ушел. Вообще полегче стало. Дӕргъвӕтин ӕмӕ ӕнтыстджын тренировкӕтӕ фидар миддуне ӕмӕ фӕразондзинады фӕрцы Кристинӕ схызт пьедесталмӕ. Нудӕсаздзыд спортсменкӕ Уӕрӕсейы чемпионаты рамбылдта бронзӕ. Сӕххӕст кодта мастер спортӕй норматив. Ныр ис нӕ бӕсты иугонд командӕйы. Чызджы ӕнтыстдзинадмӕ се вӕрӕн хӕссынц тренертӕ Кӕркуысты Павел ӕмӕ Бесенты Алан. Фыццӕгты йын йӕ курдиат нӕ раиртӕстой, фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ афтӕ сӕ Кристинӕ йӕ тырнындзинад ӕмӕ дисциплинӕйӕ йӕхиуыл баууӕндын кодта. Сама спортсменка с характером, постоянно трудится, работает. Ну, все самое главное, это, скорее всего, терпение и труд позволили ей добиться такого успеха. Это один из учеников, на которого можно полностью положиться, даже в плане проведения самой тренировки. Абон нӕ боксӕй Кристинӕ йӕ цард нӕ уыны. Рингӕ ма ӕрвылбоны царды хъуыды кӕны спортыл. Фидӕны ног нысантӕ ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Уыцы фӕндагыл та хъӕддых уӕвынӕн Кристинӕмӕ тыхтӕ ис. Брытъиаты Феликс, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мобилизацимӕ кӕмӕ фӕсидтысты, уыцы цӕрджыты сывӕллӕттӕн парти Иугонд Уӕрӕсе бацӕттӕ кодта спортивон мадзал. Фӕсивӕдӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзта дунейы чемпион боксӕй Айларты Зауыр. Зындгонд спортсмен сын равдыста тренировкӕйы размӕ уӕнгтӕ куыд хъӕуы айвазын, уый. Бацамыдта сын бирӕ ногдзинӕдтӕ. Партийы регионалон хайады ахӕм мадзӕлттӕ расидынц ӕппыныдзух. Ацы мероприятия сты тынг пайда, цӕмӕй сывӕллӕттӕ архайой спортӕй. Ӕмӕ тӕккӕ ацы залӕй иу сывӕллон куы рацӕуа ӕмӕ зӕгъа, мӕнӕн бокс у мӕ зӕрдӕйы тынг мын мӕ зӕрдӕмӕ бацыди, уӕд мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕни. Необходима популяризация спорта и спортивного образа жизни в нашей республике. Молодежь должна быть здоровой, молодежь должна быть активной и иметь правильный вектор своего развития. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.